Словакаг фӕсивӕдон командӕ грекъаг Рома хъӕбысхӕстӕй тренировкӕтӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы спортивон залы. Республикӕмӕ ссыдысты цыппар спортсмены. Кӕстӕрыл цӕуы 22 азы, хистӕрыл 25. Дыууӕ къуырийы Дзӕуджыхъӕуы тренировкӕтӕ кодтой ирыстойнаг богӕлттимӕ ӕмӕ тренертимӕ. Словакаг иугонд командӕйы сӕйраг тренер Леош Дремуа куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыд. Фӕнды сӕ ирон хъӕбысхӕсты скъолайы фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Ӕрцыдыстӕм 16 сентябры. Ӕппӕт командӕ мемӕ нӕ раластон, ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕйӕ сты Словакийы фӕсивӕдон иугонд командӕйы богӕлттӕ, иу та хӕцы хистӕр кары спортсментимӕ. Нӕ фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ацы балц у хорз фадат. Дзӕбӕх федар бичеутӕнцӕ сӕ бонӕй ма хабар бакустонцӕ. Фиццаг нӕ ниббухстӕнцӕ, фал уже къуӕре ку раздӕйдтай, нӕ къуӕре ба сӕхемӕ еуми кирзӕнцӕ ма дзӕбӕх бакустонцӕ. Хабар сӕ фӕндуй хуӕцун, сӕ зӕрдӕмӕ дӕр хабар фӕцудӕй ами нӕхемӕ, нӕ бичеути хӕддӕр хабар балимӕн ӕнцӕ ма. Я думаю, что расин уайдзӕй, сӕ фӕндтӕ сӕ къохи бафтуйдзӕнцӕ. Словакаг богалты цӕттӕ кодтой цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бон цыд уыд дыууӕ тренировкӕйы. Равдыстой сын Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Уыдысты Куырттаты комы. Сӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыд. Спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕбысхӕсты ирон скъолайы спортсменмӕ спортсменмӕ сӕрмагонд цӕстдард кӕй ис. Дунеон ерыстӕм бацӕттӕ кӕнын ам райстой хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстойнаг богӕлттӕ ацы аз рамбылдтой дыууӕ сызгъӕрин майданы. Ерыстӕ цыдысты Мӕскуыйы областы.